sillitas para sentarse. Y el gordo de Arre. Impresionante. Wow. Qué bueno. Y una entrada secreta con unas vistas inmejorables. Wow. Una mini cueva. Madre mía. Qué bonito, qué bonito. Como se cae eso en la cabeza, madre mía. Pero tenemos que pasar para verlo, ¿no? No sé yo, pues. Hoy no se cae, puede ser que no se cae. Wow. Wow. Qué bueno, qué bueno. Esto sí que es cascarín. Mira qué bonito. Wow. Maravilloso. Wow. Ahora llega a cruzar otra vez esto, ¿no? El chorro marinero. ¡Vic! ¡Vic! ¡Lleva a mi esposo! Y me van a hacer una foto muy bonita. ¿Ya? Vale, ahora hay que salir de aquí. ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! ¡Maravilla! ¡Maravilla!
El pedazo de piedra. Просто тропинка идет, и сюда тропинка идет. И Бланко и señal. Явно vaya pedazos que hay. Esos agujeros que son. Otra cascadilla, ¿no? Ay, qué bueno, tío. Qué maravilla. Wow. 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 Uy, lindo. Mamma che ne pariva. ¿Qué te parece? ¡Qué pasada!